Das is hina moi. Dit is doch. Nice job, mates. We're safe now, thanks to you. But we won't make it long without food. If help don't come soon, we're gonna have to head to town. Meantime, maybe you can see if anybody needs help. We're safe here for now, but there's still a lot to do. A lot of people here need help. Go talk to them and see what you can do. Die Leute brauchen Hilfe. Oh Gott, schü. Jeder möcht was. People have been asking for you. Hilf Mike und Dominique. Looking for help. Hunt them down. Ja, is ja gut. See what they need. Bin ja net der Seelsorger. Wo sind die? Unter mir. God damn it, this is hopeless. Wo is er? Hey, I'm Dominic. This piece of shit antenna's too weak to reach past the island. We need a signal amplifier to cut through the static. I worked on an antenna at the lighthouse nearby. I'm sure they got an amplifier there. We wouldn't last a minute against those things, but you, think you can get it for us? Schwierigkeitsgrad Nummer 3. Geht schon. I'll give her a shot. Hauptsache, es gibt EPs. Excellent. You bring it back as soon as you can. So, wie schaut's denn aus? Sonst noch jemand Wünsche? So, da is der Mister Hank. Der möcht aa was. Come over here. I've got a job for... This baby needs some new spark plugs or she ain't going nowhere. Shame, though. It's a hell of a car. A battalion of those freaks wouldn't slow this baby down. So, if you can find me a few necessary parts from any nearby wrecked cars, and we get this ride rolling, I'll let you take her out anytime you want. Deal? Lazarus erhebt sich. Vier Ersatzteile. Yes. Excellent. You locate those parts. You know where to find me. Pass auf, da hinten gibt's aa noch was. Can somebody help me with this bloody door? Was möcht er? Verstehe. Er möcht an die Drogen. Hey, remember me, mate? I'm the doctor, but I can't do much without medical supplies. The door to the infirmary is locked from the other side, and Anne's in critical condition. You think you can help me break the bloody thing down? I can't really turn you down now, can I? Appreciate it. Go on, then. Die Krankenstation. Die kriegt er net auf. Ja, der Depp. Kill those poor bastards! Erledigt. Ab damit. Good on you, mate. Now let me get to work. Ein Aufstieg, jawohl. Und Kohle kriegen wir auch, gell? Trashed or gone. Er hat noch mehr. What a bloody disaster. Nothing here at all, is there? We need to think of another way. Will you help me? I need you to locate an ambulance or one of the lifeguard vehicles. Inside, you'll find a paramedic bag with all the necessary equipment in it. I'm pretty sure I saw one by the Diamond Bungalows. Suche einen Rettungswagen. Das ist Wahnsinns. You can count on it. Without your help, we'd all be 6 feet under by now. Or bloody walking corpses. Da gibt er ihm die Händ, geht er mit der Kleinen ganz oben. Kelly, die flennt da rum. Kelly, please, just calm down. I should have gone with James. Sie mit der was? Ja, wie im Wunschkonzert. Excuse me. I ran out in such a rush I left my necklace behind at the hotel. It's in bungalow 6 in the silver section. My husband gave it to me. It means a lot to me. I'm offering a reward. Can you help me? Oh Gott, mit dir Kittel. Sure. Thank you. Please be careful. Kelly's worried about her husband, Will, but I think he's probably okay. If you happen to be nearby there, can you see if you can find him? Ja, gut, ich schau mi noch. I'll do what I can. His name is William. He's about 6'1", black hair, good looking. He's a concierge. He has a friend named Doyle who works in the Diamond District bungalows. I'm thinking maybe he's hiding out there. Aber grad wenn ich in der Nähe bin. Ja, pass auf, jetzt hab ich alle Hände voll zum tun, gell? Feel like I'm back in fucking Iraq. These bodies are starting to rot. You smell that? We need to burn them before they start attracting more of these walking dead motherfuckers. Do me a favor. See if you can't get some gas from that station nearby. Schwierigkeitsgrad 5. Oh Gott. Die mag was heißen. Sure. Okay, good. See if you can find a car. That way you can move more gas. Die Quest Asche zu Asche. Pass auf, Fähigkeiten. Da bau ich jetzt. Erhöht den Schaden, wenn betrunken. Aha. Erhöht die Anzahl der Extraplätze. Senkt die Kosten von Waffen-Upgrades. Erhöht die Wurfreichweite. Brauch ich. Und meine Quest. Und die Hauptquest. Was sagt er dann? Kein Plan? Ja, dann mach ich mal. Mach ich das da. Aber auf der Karte sagt er mir nix so schön. Aha, die zeigt er mir schon schön. Über 600 Meter, oh Gott. Autoersatzteil, also. Nehmen wir das mit. Gut, immer. Sitzen bleiben. Na gut, die Frau. Hat nicht mehr Geschmack. Ja, pass auf, gesagt hat er vier Teile. Zwei hab ich. That had to hurt. Okay. Die rotzfrechen Zombies. So, des war Nummer 3. Was is do? War die Tramperin. Schau, amigo, im Holzbrettel. Schnauze, Mann. Brauch Ersatzteile. So, jetzt hab ich doch alle vier Teile, oder? Kann des sei? Wo spricht denn? Da sagt er, suche vier Ersatzteile bei Autos in der Nähe. Müsst langen, oder? Theoretisch. Des aus wie do obi. Denn dann müsst ich dann ein Fahrzeug kriegen. Da kann ich rumsausen. Okay, Mann. Whoa, great job. Nice. Now just give me a sec and I'll get this bitch running. Lazarus erhebt sich. Ja, und? Kriegen mer Fahrzeug? Schaut nix aus. Anything useful? I heard this scourge came from outer space. Handle mit Wayne. Und da kannt ich dann Waffen kaufen und so weiter. Wobei, den Krempel brauch ich. Zum Modifizieren. Benzin. Oh Gott, da hinten. Ja, es is ja relativ weit, gell, wenn du mich fragst. Oder is es da uff, zum Leuchtturm? 350 Meter. So weit war des gar net. Der Leuchtturm. Wo steht denn der? Da hinten is er. Moment, der braucht Gasflaschen. Verdroschen und zugeneiht. Oh, oh. Wo sin die? Komm ich vor. Hey, over here, moron! Freunde, Prügel. Für jeden. So, der hab ich mit dem Rohr gleich den Haxen abgehaut. Wo spricht denn? Drei noch mehr? So, ich wollt ja grad zum Leuchtturm tigern. Allerdings ein bissel steinig. Energy Drink. Für 99 Pfennig. Pass auf. Brecheisen. Hammer ja genug. Grüß Gott. Da spielt die Musik. Da sind überall diese Schrottkiwwin. Gehen die? Niki. Ja, flockt um. Die frisst die letzte Sau. Na gut, haben wir unterbunden. Du, warte mal. Jetzt zeigt mir da ein Fahrzeug aus. Da schön. Respekt, sag ich. Rein da. Dann geht's ein bissel flotter. Hey. Oh Gott, schon wie voll. Da werd ich besoffen. Und bin's gar nicht. Pass auf, Leuchtturm. I think we got a live one. Hey, up here. Lebender, ja, was soll das sonst sein? Where the hell did I put that? Can't be. I can't believe you're alive. When we left Sinamoi, you looked like Jesus. Anyway, you better go see to James. I'm sure he'll be surprised as hell to see you're still alive and kicking. Follow me, I'll take you to James. I'm sure he'll be glad to see you're still alive.